Ɛ nɛr malä ca ndaar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä nɛy diaal te nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ wä ken mi ciɛ wä kɛ duŋ tiɛɛdɛ mɛ jiɔ nɛy diaal kɔn ci wä duël kuɔth. Happy Sunday. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn ci cop rɛy ti̱i̱p ɛmän nɛy tin kɔn ɛ ŋuɔ̱t känɛ bä raar rɛy ti̱i̱p ɛ Kuɔth bɛ yɛ bo̱th rɛy ciɛɛnikun go̱rɛ bä bä raar kɛ gua̱th duŋ tiɛɛdɛ mɛ. Kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ kɛ läär tɔt go̱r kɔ bia li̱eŋ kɛ thok nɛy ti naath kä Nuer.TV rɛy ɣɔaa gua̱nan te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam mi gɔr wä ba lar kɔn a jɔw mi ca lar Commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak. Commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak cɛ tekɛ li̱eŋ kɛ plan an lat kɛ ɣɛ kumɛ kɛ nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl ji̱ thiek kädiɛn i̱ tɛɛt in ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ bikɛ wä rɛy dhɔaar ci kuäär cɛ jɔw mɛ cɛ gɔ̱a̱r ɛ jam. Kä go̱r ɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n nɛy tin naath in ɣöö ci kuäär ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö nɛy tin rɔ̱ wä kɛ wä ben ŋän cikɛ bi yi̱ŋ päl kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben rɛy dhɔaar ala ɣöö kɛn ba ŋä bɛ nääk kɛn nyuurä. Commissioner dhɔaar mi cɔal kä Greater Pangak kɛ ŋuɔ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɔ nɛy ti tɔ̱ ɣöö yi̱ŋ ben bɛ yi̱ŋ nyieny kɛ kä cɛ jɔw mɛ kulɛ ka̱m nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek kädɛ. Ciek nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nɛy ti cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr kɛnɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ayöt cɛ kɛ jiök gɔaa ɣöö yɛn pua̱nykun bia ti thiek kɛ kɔ. Kɛ ɣöö ko̱r nan bi ben rɛy dhɔaar kä Greater Pangak jɛn pua̱nykiɛn dee yɛn tekɛ luäk ciɛ damɛ mi dee rɛ nööŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Pangak. Kuäär Pangak diɛw kä jɛ mëëdan nɛy ti ŋuan ni kɛn kɛ nɛy tin kɔn la ruac kä nɛy ti kɔn la go̱r kä jɛ ba Nuäärä ba kä da̱a̱k kɛ la ja lar kɛ kɛn gɔaa Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl mi te rɛy malä mi tekɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit yɛ ram kɛl kä jɛn täämɛ ci jɔw ɛmɔ cɛ ben cɛ ɣɔr gak ɛmɛ cɛ gɔaa raar. Duŋdɛ ɣöö ŋän mi kulɛ ben ɛŋä raar kä go̱r nɛy ɣöö bakɛ nöŋ yɛn täämɛ kɔn Nuer.TV ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek kä tin ca cɔl ɛ ji̱ dhɔaarun. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö jɔw nan ca lat nɛy ti̱ti̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä la Shilluk community. Nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit tin wëë kä Greater Pangak. Bia tekɛ ŋäc ɣöö ci kuäär la kuäär wec ciɛ ram nan te kɛɛl kɛ cap dhɔaar ɛmɔ jɛn cɛ ŋuɔ ɣöö mɔ kɛ wä ben bɛ yi̱ŋ i̱ kä bä. Go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛn raan yɛn i̱ tin diaal kɔn cɔal kɛ Nuäär bia rɔ käp kɛ tet kɛl ce̱tkɛ mëë ciɛ lat cäŋɛ da̱r rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Amäni mi ce̱tkɛ täämɛ bia ŋot kɛ mi ji̱l yɛn kɛɛl rɛy kä min ca lat ce̱tkɛ min cia nɛn ɛn täämɛ. Ca warɛgak ti kɔn ca ka̱m raar ɛ jɛn kumɛ Jinub Sudan ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa derɛ communities Nuäärä tin kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ counties kun naŋ 16 diaal. Derɛ kɛ luäŋ kɛ ma derɛ kɛ däk kä piny ɛ jɛn an ɛ kulɛ tekɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ ti kuɛ mak ɛn ɣöö jɛn ɛ gɔaa kɛ kɛ mi luɔ̱n ɣöö jɛn. Go̱r ni ɣöö bɛ yɛ da̱a̱k ɛn täämɛ jɛn an ci bɛ raar kä kuäär la kuäär Pangak kɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bɛ la̱t ɛ bɛ yi̱ŋ la̱t. Ɛ jɔw mɛ a wëë kä yɛ yɛn Nuäärä diaal kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö raan mi ba ji̱ bɛ man ni gua̱a̱th nyuurädu. Kä nööŋ kɛ ji̱ ko̱r ci rɔ dee pal ɣöö ba ji̱ nɛmɛ luɔ̱n ni ɣöö kɛn i̱ ti̱ti̱ ca rɔmas ni ti̱ti̱ ca kä liŋ ɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn ka dup kɛn i̱ dee ben ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee ko̱r dee bɛ tɛr kɛ ca Pangak duŋdɛ ɣöö ca Pangak. Yɛn Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi wä nɛy te rɔ̱ wä kä kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ Shilluk community. Ciɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ tɛ̈t tin kɔn ɛ kualɛ cɔl a Guɛlɛk tin kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Abucök. Kɛ nɛy tin kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Olony jɛn ca kä bä päl kä Greater Pangak ala ɣöö jɛn bi ko̱r bä te thi̱n kä kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn te nän a bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛmɛ ciek ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛ ɣöö mi ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ lat kä jɛ cop rɛy jɔam ba yi̱ŋ lo̱ŋ yɛ kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc ɣöö ma bi tuɔɔk run ɛ ciɛ bi wec bɛ yɛ mam amäni yɛn ca bi kɔn ɛ cɔal kɛ ca Pangak mi tɛk kɛ ram mi käny ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci kuäär cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ca gaat bi nä te dädɛ. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ nɛy ti cɛ lua̱ŋ ciek ɛmän kɛnɛ gaat kɛ ta̱a̱dan näk ɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ bɛ yi̱ŋ nyieny kɛ nɛy ti kɔn ɛ ben rɛy wec mi tɛk kɛ ram mi käny ɛ liŋ kɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ. Käny ɛn warɛgak ɛmɔ ka̱n jɛn ɛn especially ɛn nɛy diaal ɛn kɔn ci tekɛ nɛn kɛ warɛgak. Bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö ci kuäär wec cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ca gaat kɛ cakɛ bi ni nyuurä. Bi rɔ cu rial kä gua̱a̱r nan a ti thi̱n ji̱n ca bä te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak kɛ bi rɔ ŋäc kä ko̱r. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ mi wä kɛ wä ben rɛy dhɔaar kɛn pa̱nykiɛn bikɛ nyieny kɛn a duŋdɛ ɣöö mi wä kän cikɛ wäk. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö yɛn ɛ ti kɔn cɔal kɛ Nuer communities gua̱a̱r diaal kɔn te yɛn thi̱n ci yɛn ko̱r la kap ɛ bia wä nyieny kɛn a. Duŋdɛ ɣöö la ka̱p kɛn i̱ yɛ ko̱r ci kuäär ɛ lar ɛ gɔaa yɛn caap diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn ba jɛ ka̱p ko̱r bɛ ko̱r bɛ jɛ tɛr. Ɛ jɛn ɛn bek kɛn ɛ raar nɔmɔ kɛ kui̱dun yɛn ɛ diaal ɛ kɔn in thil ji̱th kä thil nɛn kɛ warɛgak kɛ yɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ thoŋ nɛn ɛ ti naath. Ɛn ɣöö ci kuäär cɛ ruac ɛmɔ cɛ lar kä latdɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ jɛn bä rɔ depend ciɛ bä rɔ gaŋ. Mi wä kumɛ mi la kumɛ SPLA mi tɛk piny wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit mi wee bɛ rɛy dhɔaar kä Greater Pangak bɛ ko̱r bɛ yi̱ŋ tɛr. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bi nyɔk kɛ mi ka̱mɛ yɛ ɛmɛn ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran pan dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pieri Payam dhɔr kä Uror County nɛy tëë kɔn tëë cia liŋ ɛ wee ci nyieny kɛ naath ɛ thok puc. Wur mi cɔal kɛ Mɔrɔliɛ cɛ ben pan rɛy dhɔaar kä Pieri Payam kä cɛ nyieny kɛ naath thi̱n cɛ ɣɔ̱k cɛ kɛ naŋ. Duŋdɛ ɣöö ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛn walɛ ni mi ci ɣɔ̱k cɛ bak mɛ nan cɛ la yom la̱t ɛ la ɣöö network diɛn cɛ wëë rɛy kɛn nɛy tëë kɔn cɔal kɛ ji̱ Pieri ka̱n tekɛ ŋäc. Mi gɔaa mi cakɛ loc jɔw kɛn ɣɔ̱k duŋdɛ ɣöö min cä ŋa̱c cä kɔn pämɛ puc ɛ ɣöö ko̱r ɛ dan ɛ cia liŋ yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä dɔ̱ŋ gɔ̱r kɛ yɛ la yɛn na thiec kɛ jɛ ɣöö jɛn ɛn amɔ dee tekɛ ŋäc thi̱n jɛn cɛ gi̱ ŋi̱eec ɛ puc bä. Ruac ɛ dan ɛ ca lat ca lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn cɛ nyieny kä Pieri Payam duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn ɣɔ̱k tëë kɔn dee cɛ naŋ. Ka̱n a ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cärɛ kɛ mi ca kɛ luɔc jɔw ciɛ ka̱n kɛ luɔc jɔw ku jɔw mëë kuɛl ɛ wä kä gaat Bor cär ciɛ kä Lou Nuer community kɛɛliw. Ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn ɛ la guɛy kɛ ɣɔw ɛ kɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛ bɛ jɛn jaath nhiam cieŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ di̱t ɛn yɛn tämɛ la yɛn anɛ la bɛɛr ɛ cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nyinkun ɛ bɛ wä naŋ ca lar ɛ gɔaa ɣöö cɛ naŋ ni ɣɔ̱k ti naŋ ɛ dhɔriɛn kɛ ɣɔ̱k ti cam ŋa̱n kä kɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ma liɛpkɛ ma rɛy duaar ɛmɔ nhiam cieŋ ɛmɔ ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö ca jɛ thiäŋ. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä yɛn diaal ɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö pec ni ciaŋ cɛ bi tekɛ pek gua̱a̱th ɛmɔ ti yɛn thi̱n ɛ ko̱r ram ɛnan cɔal kɛ Mɔrle. Ca lar ɛ gɔaa ce̱tkɛ mëë la lar kɛ jɛ yiëë ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ kac raar ruac ɛmɔ jɛn ca kɔn puɔ̱ny bä nɛy tin kɔn ɛ la guɛy kɛ ɣɔw kɛn. Ca ŋäc jiök kɛn ɛ ɣöö bä yɛ la lär yɛn ca bɛ kɔn rɛy lɔɔk kä ɣöö jɛn ɛ Mɔrle ci bäŋ ni jɛ nän ɛ tɛk kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Nhiam cieŋ ɛmɔ kɛɛliw go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ dee in bo̱r tin kɔn la yɛ rɔ̱ gaŋ kɛ Mɔrle ni ciaŋ ni wän. Derɛ jɛ go̱rɛ gɔaa ɣöö jɛn derɛ jɛ ram ciɛ dee yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat derɛ kɛ dhaŋ jɔɔdun. Dee yɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱th mi derɛ cieŋ thi̱n anan kɛ nhiam cieŋ kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mɔ kɛ ɣöö ben ca gaat kɔn in cɔal kɛ caap kɛn ɛmän cakɛ bi lɛ näk kɛn. Lar ni yɛ lär ɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn la mɛr kɛ ɣɔw ciɛ nɛy ti kɔn la guɛy kɛ ɣɔw ca ŋäc ka̱m thok ɛmɛ ɣöö ba lar yɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ti la yɛn ka liŋ la bäŋ ni ciaŋ tɔ, especially dhɔr mi cɔal kɛ Wi̱ro̱o̱r ɛ wëë kä dhɔr mi cɔal kɛ Ayot. A wa nhiam duaar ɛmɔ kɛɛliw jɛn cɛ pɔl la ɣöö kɛn tekɛ thi̱n ni ciaŋ. Nɛmɛ jɛn kɛɛl ɛnan go̱o̱r ɛ ɣöö bä nööŋ raar kɛ kui̱ Mɔrle tɔ̱tɔ̱ kä yɛn nɛy ti kɔn ni cia tekɛ li̱eŋ bä. Kä go̱o̱r yɛn ɛ gɔaa bä ɣöö dee bä raar i̱ pan kɛ kui̱ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä Pieri cɛ tuɔɔk puc in ko̱r ɛmɔ. Duŋdɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛn iran ca liŋ ɛ ɣöö ca ɣɔ̱k ca kɛ naŋ ɛ kɛn ɛ tämɛ ka̱n tekɛ ŋäc. Kɛ gua̱a̱th duŋ tiɛɛt ɛ wëë kɛ ben ɛmɛ wä ca bakɛ wä ben ciɛ mɛ wa jɔw wä liŋ ɛ nɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ram bi kɔn gɔ̱rä kä gua̱a̱th ɛmɛ bɛ lar ɛ gɔaa wä jɛn ca ɣɔ̱k ca kɛ ɣaar ciɛ dɔ̱ŋ tekɛ di. Ba thok ba lɛ luɔc ɛ kɛn kä mi wɛ wä kään bä kɛ lɛ go̱r mi wä ca bakɛ diɛn wä rɔɔdɛ wä lɛ bia tekɛ ŋäc ɣöö ruac ɛmɔ thuc ɛ puc ɛ kɔn päm kɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ca ɣɔ̱k ca kɛ naŋ ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Mɔrle ni kä cikɛ nyieeny kɛ naath rɛy dhuaar kä Pieri Payam Wi̱ro̱o̱r County. Ŋän ɛ tämɛ ti̱ti̱ kä kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ ciɛ jɛ ruac nan ɛ ba la̱r yɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ yɛn ɛ kä diaal tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ la yɛn ɛ yɔ̱t kä la yɛn a go̱r ɛ ɣöö dee yɛ update kä tin diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ rɔɔdiɛn. Mi runi ɣöö nɔmɔ confirm ɛn ɣöö jɛn cikɛ nyieny kɛ naath kä jɛn bä ca lɛn ɛ la̱r kɔn bä. Ɛn ɣöö bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ ŋäc gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n ɛ ruac ɛmɛ wëë kä ji̱ Wi̱ro̱o̱r County. Ɛn ɣöö Mɔrle mɔ ciɛ Mɔrle ka̱a̱nyɛ lar kɛ ɣöö jɛn ɛ tekɛ kɛ rɛɛ buɔl ti a dɔɔr jɛn jɛ a dɔɔr wan mɔ kɛ mut mi di̱i̱t. A kɔn in ruac nan ca lat nɛy ti kɔn la guɛy kɛ ɣɔw kɛn yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl in Nuäär ti rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Wi̱ro̱o̱r County. Yɛn cuarɛ run bä ga̱a̱c ɛ la ɣöö jɛn mi jɛ ram mi ca rial kä kumɛ ɣöö bɛ nyieny kɛ yɛ. Cɛ nan gua̱a̱th nan tɛ thi̱n dɔ̱ŋ mɛ pen ɛ ɣöö jɛn bɛ mac bɛ yɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nan go̱r ɛ ɣöö bɛ nyieny kɛ yɛ kɛ jɛ mɔ. Dɔ̱ŋ tɛ nyin ɛ ti liɛpɛ ni kɛ gua̱a̱th mɔ tɛ thi̱n ɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti tɔ̱ ka rɛy duaar ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ mi bä kulɛ la̱r yɛ gɔaa ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ ŋuɛ̈ni köör. Ciɛ gaat tin kɔn la gaŋ kɛ naath ɛ kɛn ɛ ɣöö yɛn mi nhɔk yɛn ɛ dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa derɛ moc kɛ kap ɛ kön ciɛ derɛ gua̱a̱th mi nan derɛ la̱t kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ caap kɛ ɣöö yɛn derɛ wä nhiam duaar kɛɛl kɛ kɛ. Dee yɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Mɔrle ti gua̱a̱th ɛmɔ dee yɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn mi cikɛ lɛl la bä cäŋ. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee yɛn cieŋ dee yɛn ɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ bä. Nɔmɔ jɛn nöbä dee ka̱m yɛ ɣöö jɛn ca jɛ lar nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ rɛy jam ɛn ɣöö nɔmɔ tëë thi̱n. Kä cuarɛ jɛ lɛ ga̱a̱c ɣöö jɛn thilɛ jɛ ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ ca lar yɛ mɔ. Kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ruacdan ɛn dɔ̱ŋdiɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä nyɔk kɛ nööŋ raar ɛn täämɛ bä mi wëë kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Wulaŋ kɛnɛ ji̱ Nathɛr ci jɔw cɛ ben kä nɛy ti kɔn ɛ la nööŋ kɛ ja̱a̱thni gi̱i̱kni kɛn ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun. Te yɛn ɛ gäk gäk kɛ luäk ɛnan ɛ ben rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia dɔ̱ŋ diw yɛn ɛ gɔaa i̱ jɛn luäk ɛ dan ɛ ca lo̱k. Kɛ kumɛ mi la kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɛn ci diëël wä tha̱a̱ny kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ UN ti te ro̱l buny. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ la lueŋ ŋän bä i̱ jiɔk gɔaa ɣöö thilɛ ŋä ŋäc mi gɔaa kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ lakin kɛ guiy nan guiy ɛn ɛ jɛ. Advice ɛmɛ a wëë kä parent ni kɔn diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ families kɔn diaal kɔn ca displace ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ UNHCR mi dee wä lo̱ŋ ɛmɛ dee kɔn ro̱l buny. A jɛn ɛ ku kɔn diaal lɛ go̱rɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ wä jɛn dee luäk ɛmɔ derɛ ben. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn cuarɛ decision cuarɛ jɛ bi naŋ a jiäk ɛ bia go̱rɛ gɔaa ɣöö UN ɛmɔ bɛ lɛ kään cɛ yɛ luäk kɛ lo̱k ɛnɛn lo̱k kɔn ni nɛmɛ kɔn diaal canɛ luäk. Ɛn bee kä Salva Kiir Mayardit canɛ jɛ lo̱k lakin nɛmɛ bee kɛ kui̱ bunyä mɛ guɛy jɛ ɣöö thilɛ mɛ dee mɛ ituɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tin kɔn ruac kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn jiök kɛ naath kɛn ɣöö nɔmɔ i̱ pɛl ciɛ ŋäcdä nɔmɔ. Kɛ guɛydä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ka̱mɛ ni yɛ advice ɛmɛ ɣöö jɛn cɛ dee mɛ ituɔɔk bä ɣöö dɔ̱ŋ derɛ la pɛl bä. Cuarɛ jɛ go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi UN ɛmɔ bɛ jiɛn kä yɛ kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn cia la da̱a̱k gua̱nan te yɛn thi̱n. Mi luni ɣöö UN mi cɛ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ gua̱a̱th mi däk na thi̱n nɛy diaal kɛ nɛɛkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi cɛ ben UNHCR kä go̱rɛ jɛ bɛ families diaal kɔn ca displace rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋä bɛ kɛ luäk. Kɛ duɔ̱p röl buny yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ guiy thi̱n ɛ gɔaa kä ŋän bä kɛ guiy dee dee jɛ guiy bä ɣöö thilɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit mi dee na wä luäŋ ɛmɛ dee kɛ kɔn röl buny kɛ kui̱ kä mi ciek kɛn nɔmɔ. Nɔmɔ advice mi kamä families kɔn diaal kä go̱o̱rä jɛ bä yɛn nɛy ti naath ti kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ bä ɣöö yɛn pa̱nykun. Bia nɛmɛ bia rep kä nɛ kɔn kɛ telephone kä kɛn bia jɛ lar kɛ gɔaa ɣöö luäk röl buny ɛmɔ. Dɔ̱ŋ thilɛ mi dee tuɔɔk thi̱n ciek kɛ mëëdan ɛ diw kɔn kɛ mëë dee ben kä Juba. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk ɛ käm kɔn kɛ ɣöö tämɛ bi di̱k yɛn ɛ kä bikɛ ŋuɔ mi lar ɛ kɔn ɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn ɛ la pɛth kɛ ɣöö tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Liɛmɛ yɛn diaal ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi canɛ liɛŋ kä Nasir kɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ lɛn ɛ rɔ la ka̱m ni cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö banɛ kɛ lat. Lɛn ɛ lɛ liep ɛ gɔaa kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn banɛ tekɛ ŋäc kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Cuanɛ cua kuanɛ poth kɛ ɣöö tëëkɛ mi a lat kɛn ɛn plan mi lat kɛ gaat ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Dee kɔn lɛ nhɔk ɣöö dɛn ɛ biɛt thi̱n bä. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nööŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tin bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ɣän nyaadun ni Mary Yaŋ Dɔw Pal. Peace kä yɛn diaal, Kuoth mal yɛn diaal, puɔth kä ba lɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wek ɛ ben tɔ̱.